SBC i prezant progranm parti politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: Linyon Sanzman, LS, United Seychelles, US, One Seychelles, OS. Premye progranm i par Linyon Sanzman, LS. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar. Nou'n souvan tande depi nouvo ladministrasyon in antre dan lofis 2020, kot zournalis in ganny demande par Prezidan Larepiblik pour donn Seselwa lenformasyon, pa fel Seselwa, e dir Seselwa bann keksoz ki laverite. Prezan, nou pe demann nou kestyon, eski nouvo ladministrasyon zot menm dirize par Prezidan Ramkalawan pe walk the talk? Resaman nou tann bokou repons ek leksplikasyon dan bann miting piblik ki'n fer dan bann distrik. Eski tou sa larepons ek sa bann leksplikasyon ki nou'n gannyen i laverite? Si nou pou fer sa pei bouz devan, nou bezwen kase sa model. E se pour sa rezon ki letan mon'n vin dan ladministrasyon, letan apre eleksyon, mon pa'n pous personn. Eski sa ki nou'n tann Prezidan dir i laverite? Prezidan in dir i pa'n pous dimoun dan gouvernman letan in vin State House. Le 1 Zilyet 2021, Prezidan ti donn lord son biro anba kloz 138 dan Lord Servis Piblik pour fer serten dimoun, sirtou madanm, arete travay State House. 138, i dir, "The President may remove an employee from public office if he or she consider it's in the public interest to do so." Ki mannyer Prezidan i a kapab dir i pa'n pous dimoun, li, pandan letan ki li in vin dan lofis? Mon bann frer ek mon bann ser, sa i montre nou ki si nou annan en dirizan ki koz mansonz avek en nasyon ziska sa pwen koumsa, i montre ki leadership sa pei pa bon e ki nou napa direksyon. Ozordi nou realize, sa bann dimoun in fel nou. Mon pou koz lo en dezyenm size. Le 13 Zen dan Lasanble Nasyonal, Minis Zafer Entern ti prezant en statistik lo kriminalite, bann lofans kriminalite ki annan dan Sesel. Bann lofans drog ti annan 73 an 2022, 103 an 2023, en ogmantasyon 41%. Lofans vol ti annan 62 an 2022, 81 an 2023, en ogmantasyon 31%. Kas lakaz, 68 an 2022, 76 an 2023, en ogmantasyon 11%. Frod, 14 2022, 41, 46 2023, 228%. Sexual assault, 29 2022, 27 2023, in annan en rediksyon 6%. Murder, 36 2022, 41, 46 2023, en ogmantasyon 13%. Dan tou sa bann lofans, i annan ogmantasyon. Zis sexual assault ki'n sorti 29 dan premye kar 2022, i vin 27. Minis i dir dan tou sa logmantasyon lofans pour dir lapolis in fer sikse. Mon bann frer ek mon bann ser, si ler bann lofans i ogmante, i sikse, ler i redwir, ki mannyer nou pou apel li? An plis ki sa, dan miting piblik La Digue, Prezidan ti dir i pa satisfe lafason ki lapolis pe deservi popilasyon La Digue, akoz zot pe fail zot travay anver kominote Digwa. Prezidan in dir pour dir lapolis zot pa pe perform, Minis i dir lapolis pe fer sikse. Eski si lapolis pa pe delivre lo La Digue, i en sikse? Alors la ankor en fwa, i montre nou ki sa bann leadership ki egziste dan gouvernman ozordi pe donn nou move lenformasyon e lenformasyon ki pa laverite. Prezan nou pe demann nou lekor, eski bann lenformasyon ki pa laverite pe anmenn Sesel dan en bon direksyon? Mersi pour ekout mwan. Bonswar. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Bonswar Sesel, bonswar tou Seselwa. Fodre espere zot tou zot in pas en bon lazournen selebrasyon nou Konstitisyon e en bonn fet Lendepandans. Sa menm Konstitisyon ki pandan referendum pour son laprouvasyon, lider Parti Seselwa sa letan, Msye Wavel Ramkalawan, ti dir nou pa bon e vot non akoz Prezidan ti pou annan tro bokou pouvwar egzekitif e ti napa provizyon ladan pour Prezidan ek son kabine deklar tou zot asset avan pran lofis pour zot pa nobou vol nou larzan piblik. Sa menm Prezidan ek son parti LDS ki o pouvwar ozordi e ki'n amann sa menm Konstitisyon pour donn li plis pouvwar ankor konman Prezidan, pour li pran tou pouvwar egzekitif lo larme, e zot in amann osi lalwa Declaration of Asset pour tir provizyon bann manm zot fanmir ladan. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Se sa problenm ozordi. Nou annan en Prezidan ki'n dir plizyer keksoz. In promet lepep Seselwa plizyer keksoz, me apre i fer totalman lekontrer. En promet se en det, Msye Prezidan. Si pep Seselwa pa kapab kont lo parol son Prezidan, pa kapab fer konfyans parol son Prezidan, lekel ki pou al fer konfyans? Ou'n fer promes ek sa pep, pour sa pep elekte ou, sa pep in fer ou konfyans, in donn ou zot vot par en gran mazorite, prezan ou bezwen delivre lo ou bann promes. En promet se en det, Msye Prezidan. Pandan 35 an, depi Parti Seselwa, SNP, ziska LDS, letan sitiasyon politik pa ti dan zot faver, zot ti konplent e fer tou sort kalite zoli promes ek sa pep, zis pour zot ganny pouvwar. Zot ti fer Seselwa pile, fer letour Mahé, Praslin, La Digue, pile partou dan Sesel, pour Seselwa fer sanzman gouvernman e met zot o pouvwar, pour zot LDS vin enplimant sa bann zoli promes. Lavi in dir, dir, dir pour malere travayer, e LDS pe donn zot tou sort kalite leskiz aprezan, akoz tou sa bann zoli promes pa kapab ganny enplimante. IDC in ganny laprouvasyon ek sa gouvernman LDS pour trwa nouvo lotel ki pe al ganny konstri, enn Silhouette, enn Coëtivy ek en lot Assomption, ki dapre alegasyon dan lapres pe dir pour bann dalon etranze. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Eski SNP LDS ti vreman swaf pouvwar ki ti fors zot fer tou sa bann gran deklarasyon fou, iresponsab, ki ozordi, ler in ariv ler pour zot travay e delivre, zot pa pe kapab delivre, e prezan zot pe fristre e zot pe pas zot letan konplent 43 an? Ozordi, tou sa bann gran deklarasyon ki zot ti promet pep Seselwa in vin zis bann leskiz ki pa posib. I pa posib pour fer pri lavi desann pour soulaz malere, akoz dapre Minis Finans, pri lavi zis i monte, i pa zanmen desann. Alors, malere pou bezwen zemi anba sa gouvernman LDS. I pa posib pour Speaker Lasanble Nasyonal vin en refri endepandan, akoz ozordi se zot ki o pouvwar pe rule border. Zot nepli krwar dan sa prensip Speaker endepandan. Speaker Lasanble Nasyonal i osi form par caucus son parti LDS, e sa nepli en problenm pour LDS. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Ozordi, zis pour fer maintenance, i fer mal, zot konplent zanmen fini. Si gouvernman ti fonksyonn byen, normalman Seselwa pa ti pou bezwen vin dan en miting piblik e avan i demann son kestyon e met son problenm devan, i bezwen felisit e aplodi Prezidan ek son gouvernman, avek lespwar ki son problenm a ganny ekoute e finalman i a ganny en solisyon. Se ta ki pe profite pour li nobou donn son let e koz ek Prezidan oubyen minis konsernen apre miting piblik, ek lespwar ki aksyon a ganny pran lo son let e son problenm i a ganny en larepons pozitiv ek en solisyon pour tou sa monte desann e vir an ron. Akoz zot konnen ki letan miting piblik pou'n fini, zot pou retrouv zot dan sa menm sistenm e menm sitiasyon, monte desann, tourn an ron ki zot ti ladan avan miting piblik. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Msye Prezidan, ou konnen ki larzan doker pe rode. Ozordi lo sak bato ki doker i travay, menm si zot ganny 2000 roupi, 4000 roupi, zot pe ganny tir 20% taks. Normalman, i annan en serten threshold ki ou bezwen tir 20% taks. Eski doker pa pe pey tro bokou taks? Zot devret gete pandan en lannen, kantite larzan ki doker i fer, akoz i annan letan ki doker pa travay ditou, Eski tou sa reveni pandan en an ki dokter i fer, eski i devret pe pey 20% taks? Se sa larzan, Msye Prezidan, ki dokter pe rode. Pandan COVID, dokter ti travay dan bann kondisyon vreman difisil, se sa larzan, zot pa'n ganny okenn rekonpans, okenn larzan, se sa larzan, Msye Prezidan, ki dokter pe rode. Pandan plizyer lannen, dokter in ganny li zis 150 roupi gratwite. E Msye Prezidan, se sa larzan ki dokter pe rode. E se pourkwa dokter i ankoler. Dokter pe rod zot larzan, e Msye Prezidan, ou konnen ki larzan ki dokter pe rode. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Pli gro scam dan Sesel ozordi, se sa swadizan fame transformasyon. Anba sa sistenm liberal kapitalis, pli zot fer transformasyon, pli malere i sibir e bann milyonner i rezwir. TRNUC in fini son travay e rapor ek bann rekomandasyon in ganny prezante ek Prezidan. Prezidan ek gouvernman, silvouple, swiv lalwa TRNUC e enplimant sa bann rekomandasyon. Aret perdi letan e servi TRNUC pour zot mileage politik. Rekomandasyon in fini ganny donnen dan rapor TRNUC. Akfer ki Lasanble Nasyonal i bezwen al perdi en ta letan pour fer en lot deba ek nouvo rekomandasyon? Pibliy lalis bann perpetrators pour tou dimoun war. Pey bann viktim zot konpansasyon. Sa ki'n ganny deklare perpetrator ki pe travay dan gouvernman pou bezwen demisyonnen e sorti dan gouvernman. Bann perpetrators ki pa'n ganny amnesty, AG pou bezwen konmans prosedir prosekisyon kont zot. Amannman Konstitisyon pour met tou pouvwar larme dan lanmen Prezidan pour li nobou deploy lo sivilyen, TRNUC in dir pa bon e pou bezwen ganny repeal. Swiv lalwa TRNUC e enplimant son bann rekomandasyon, silvouple, si zot serye avek sa prosesis. TRNUC in fini son manda, me ozordi, sa menm sistenm kapitalis, eksplwatasyon malere, travayer, ki ti o pouvwar an 1977, pe rule border dan Sesel. Sa sistenm pa pou zanmen kapab anmenn linite nasyonal e rekonsilyasyon. Anba sa sistenm, Sesel pou toultan divize an de. I pou toultan annan de Sesel pe lalit kont kanmarad parey ti ete an 1977. Mon bann frer ek ser, zot in kapab remarke ki kanpanny pour eleksyon e pour nouvo Prezidan Sesel 2025 in fini lanse e travay i la. Ansanm annou trap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Sa ti progranm par Linyon Sanzman, LS. Aprezan i progranm par United Seychelles, US. Zen 2023. Nivo lakoler e fristrasyon sa pep in deborde e pour esey repar domaz e tat delo, zot deside fer miting piblik. En bann miting ki'n montre nivo dezord e problenm dan sa pei e ki'n osi ekspoz linefikasite sa gouvernman e demaske bann mansonz ki zot in nouri sa pep avek. Dir nou minis, wi, wi. Minis, koz laverite ek nou. Akoz Sesel, ou'n dir tou airlines, si dimoun pa'n ranpli sa papye online, zot napa permisyon rantre abor sa avyon. E sa i en diktatir. Mon dakor ki se gouvernman US ki ti entrodwir Travizory, me sa letan ti ganny fer pour en an e pour fasilit mouvman vwayazer akoz COVID. Ler gouvernman LDS ti vin o pouvwar, kontra ti sanze, ti vin 10 an. An rezilta sa nouvo kontra, kontrol nou frontyer ti kareman vin dan lanmen en lakonpannyen Swis. Sertennman, mwan mon pa konpran mannyer nou Departman Imigrasyon in siport en tel demars. En etranze i pey 9 ero. Anba sa kontra, touris i ganny demande pour pey 10 ero, e non pa 9 ero, parey nou pe ganny dir, par personn, par vwayaz. En senp kalkilasyon i montre nou ki pour sa 10 an, sa lakonpannyen Swis pou kolekte apepre en 50 milyon ero, ki fer 750 milyon roupi. Sa i en estimasyon, akoz gouvernman in refize donn nou bann kont odite, malgre ki Lasanble in demande. Kestyon ankor la, se ki zot pe kasyet? Konbyen gouvernman Sesel pou benefisye ladan? Konbyen taks VAT Travizory pe peye? Dapre nou lenformasyon, Travizory pa pe pey okenn VAT. Ki vedir, anba sa kontra, lepep Seselwa pou perdi 130 milyon roupi. Travizory i mal a plizyer nivo. Nou'n vwar dan miting piblik, lo Facebook, nou'n tann konpleksite sa servis. Mon prop leksperyans, mon dernyen trip Dubai, mon ti bezwen call Mahé pour mon kapab ganny mon lotorizasyon, akoz portre pa ti le upload, i fer de fwa. Airport Dubai kot counter Emirates, mon ti rankontre de touris ki ti bezwen reste ater, akoz zot pa ti ankor ganny larepons zot laplikasyon. E ler mon ti ganny demande pour vin forward, mon ti montre mon lotorizasyon, e la sa fiy i dir ek mwan, mon kapab mont lo avyon. Pour mwan, mon war sa seryezman mal. Ki pour mwan rantre dan mon pei, kot mon ne e grandi, mon bezwen demann permisyon en fiy Kazakhstan ki zanmen li in deza poz son lipye Sesel. Sa kontra ek Travizory i bezwen ganny kase. E gouvernman Sesel, parey laplipar gouvernman o monn, a donn en servis en pe parey pour fasilit travel pour touris e Seselwa. Me nou tou nou konnen akoz gouvernman LDS pe persiste Travizory. Lekel bann dimoun ki par deryer Travizory? Lekel ki ti ganny en retainer 5000 dolar Ameriken, savedir 70,000 roupi par mwan anba sa kontra? Ou war en sitiasyon ou vini, ou vin ede. Li, non, non, Minister. Pardon? Li pe travay konman en lifeguard. Pe rod scheme pour bann lifeguard. Not... Ok, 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 ok. Mon ti krwar ou pe demann sa lot kestyon ki mon ti pe ekspekte. Sa ki fek pase la Grand Anse, i enn bann rezon akoz United Seychelles pa pe pran par dan sa bann meeting piblik. I kler ki tou in fini deside, lekel ki pou demann kestyon, en kantite kontradiksyon dan sa bann meeting. En dimoun i dir Prezidan i pe byen travay. Kontinyen bon travay dan Council long, mas long. Apre i etal en letani problenm ki Prezidan ek sa gouvernman pandan sa dernyen 2 an pa'n kapab rezoud. Minis Finans i annan en an mon let in ariv kot li. Zanmen ki'n konsilte mwan ki dir mwan in ganny let. Mon pa war zot pe mal fer mwan, pour sa pti gin letan ki zot la. Mon'n travay 18 an lasante. Mi vi dot. Me lasante, pli ale in degrade. Sa meeting ti a pli bon, si mon sizere, pa kapab fer li tou le 6 mwan, Prezidan? Meeting tou le 6 mwan, mwan mon ava dir avek li ki sa pa pou zanmen arive. Akoz sa gouvernman i fatige e dan 2 an, mon kapab garanti li ki 80% sa bann problenm ki'n ganny leve dan sa bann meeting distrik pa pou ankor ganny rezoud. Problenm sa gouvernman, se ki i inefikas. Sitan inefikas ki Prezidan li menm li in finalman aksepte ki son civil service pe trenn lipye. Me malerezman, i annan serten dimoun ki pous boul, serten dimoun ki kasyet file, serten dimoun ki fer lezot vir an ron. Me si Msye Prezidan i panse ki sa civil service pe trenn lipye, i osi bezwen realize enn bann rezon akoz i ti ganny elekte, se zisteman pour fer sa civil service bouze. Sa i son responsabilite, i pa kapab met sa blanm lo personn. Parey Angle i dir, the buck must stop somewhere, and the buck stops with the president. Mon pe gete ki kriter zot servi pour Aravier Lasinon ki travay dan lapolis, ki ti ganny tape avek Minis Derjacques, ki ti met kat pwen zegwi dan son latet, ki ziska ozordi, mon pa war okenn nanryen ki zot in ganny fer. Mon vreman senpatiz avek sa madanm. Me selman mon bezwen dir li ki pou napa finalite. Zis parey vandalizm dan legliz, bonm lo avyon, dife kot i zet salte, lesey koudeta par bann ansyen solda, dimoun ki'n ganny tape ek loto apre mor, sa biznesmenn ki fek ganny touye dernyerman lo Praslin, tousala pou fini koumsa menm. I kler ki sa gouvernman in fail sa pei an sa ki konsern lalwa ek lord. Be letan nou dir kof ti vid an 2020, sa kont 1401 ki ti vid. Sa zafer kof vid, nou bezwen met li an konteks. Premyerman, pa egziste kof. Me si sa ki zot pe koz lo la, se kont gouvernman 1401, annou konmans lo konmansman. Zanmen dan listwar nou pei, nou lekonomi in sitan solid parey an 2019. E sa ti rezilta direk sa bon fondasyon ekonomik etabli par Prezidan Michel e kontinyen par Prezidan Faure. Kont 1401 i kont kot gouvernman i met tou larzan ki anmase e servi sa bann larzan pour fer son depans. Nou tou nou konnen ki'n arive lafen 2019. Covid ti frap lemonn, touris ti'n aret vini, savedir en gran parti nou reveni pa ti pe antre dan kont gouvernman. Gouvernman US ti pran plizyer mezir pour adres sa sitiasyon. I ti amenn devan Lasanble an Avril 2020 en amended budget. Ki mannyer nou ti ganny larzan pour finans sa bidze? Gouvernman ti pran en laliny kredi 500 milyon roupi ek Central Bank, en emergency financial assistance 31 milyon dolar ek IMF, ti fer provizyon pour ganny loan avek World Bank, Labank Devlopman Afriken, Treasury Bills, e gouvernman ti pe kontinyen anmas taks. Zot in pran larzan dan sa kont 1401 pour travel e donn zot lekor bann gro gro logmantasyon saler atraver bann allowances. Pa oubliye ki sa ti larzan loan sa. Sitiasyon depans ti vin konplike avek lentrodiksyon FA4JR. Malgre tou kritik lo FA4JR, lentrodiksyon FA4JR par Prezidan Faure ti en masterstroke. In permet bokou biznes, sirtou bann letablisman touris, pour kontinyen fonksyonnen e pour pa fermen. Si sa pa ti arive, i ti pou konpletman enposib pour nou lendistri touris relanse ler airport ti ouver an Mars. Alor, si pei pe fonksyonnen, se gras a desizyon brav pran par gouvernman United Seychelles. Ozordi, nou net reserves sorti 430 milyon dolar, pour li ozordi, an Oktob, letan mon pe adres zot, pour li par lao 452 milyon dolar. Frer ek ser, sa i en massive achievement. Menm si rezerv sa lannen i pli o ki lannen pase, nou bezwen regard ki konponan ki'n fer rezerv monte. Enn, i sa abilite ki Labank Santral ti annan an Avril ek Me pour aste, pour stabiliz marse. E dezyenm porsyon ki'n fer rezerv monte, se loan ki gouvernman in resevwar atraver progranm IMF, sirtou, so avek IMF, nou'n resevwar reset, loan, avek ADB, e osi avek Labank Mondyal. E en lot konponan ki nou pa ti'n prevwar, se sa alokasyon SDR ki IMF ti fer avek tou pei sa lannen, an Out, ki nou ti resevwar 31 milyon, ki reprezant nou kota. Letan bokou dimoun ti a pe repoze, ti a pe dormi, Minis Hassan, konman Minis Finans, avek tou bann lezot minis, nou ti a pe rode, nou ti pe enkyet. Alor sa bann zistwar Minis Hassan pa'n dormi pour eparny pei ek lafamin, i zis enn parmi sa ta mansonz ki LDS i abitye rakonte. Sel keksoz ki gouvernman LDS in fer, in entrodwir son bann polisi neoliberal ki'n demantibil tou sipor sosyal e fer soufer sa pep. Lavi in vin pli ser, Seselwa nepli annan larzan dan zot pos, bokou pti biznes pe fermen, lalis i long. E la ki eleksyon pe aprose, zot pe depese pour pyeste en sistenm sipor sosyal, an dot mo, met dimyel lo bor ver vineg. E dan tousala, gouvernman LDS li i kontinyen et en gouvernman dezonnet e ki kontinyen kasyet laverite avek lepep Seselwa. United Seychelles dan Lasanble ti bezwen walk out deba lo TRNUC pour la senp rezon ki nou ti'n ganny en rapor ki pa konplet, ti mank paz ladan e bokou paz. I zis parey en zanfan pe al asiz son legzanmen, i pa kapab study dan en liv ki annan 50 paz manke. Nou, nou konnen ki TRNUC, sa size in ganny reanmennen dan Lasanble, zis pour fer politik, akoz LDS i konnen ki pe glise dan en presipis. Enn bann keksoz ki nou, nou'n demande zot pa le donn nou, se lalis perpetrators. Akoz? Ki zot pe kasyet? Nou, nou ava donn zot en avangou. Zot pa le Seselwa konnen ki parmi sa bann perpetrators, i annan bann zofisye o dan kabinet, i annan bann zofisye o dan gouvernman, i annan bann zofisye o dan lafors defans, i annan bann zofisye o dan servis lentelizans. Tousala ganny apwente par Msye Wavel Ramkalawan li menm. Alors, dezormen, United Seychelles pa pou apologize pour personn. Sa bann perpetrators, zot annan zot labous, e zot, zot kapab vin devan lepep Seselwa e demann leskiz. Letan nou ti boycott meeting avek Electoral Commission lo balizaz distrik, nou ti konnen ki tousala in fini ganny deside par State House. Sa komite ti zis en espes baravan koumsa menm, pour fer krwar ki annan lademokrasi, latransparans. Se pour sa rezon zot pa ti le nou, United Seychelles, lo sa komite. E Prezidan li menm li in dir, menm avan komite fini son travay. Letan Komisyon Elektoral i ava met propozisyon devan ki Anse Etoile definitivman i pou vin de distrik. Zize pour zot menm. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan i progranm par One Seychelles, OS. Lesyel la, nou tou Seselwa, en sel Sesel sa. Bonswar tou sa ki pe ekout nou tanto. Mon apel Bernard Paul-Louis, oubyen Flo, One Seychelles, nou pe koze ozordi. Mon le retourn en pe lo size lapes. I fatig mwan, e i fatig bokou Seselwa ki dan sa bann lendistri lapes. Nou'n pran nou kota pour yellowfin tuna, nou'n donnen. E mazorite bann pei ki annan lapes lendistri ton, zot gard yellowfin tuna quota pour lokal. Savedir, bann local fishermen, zot kapab lapes ton, sa kota i vin pour zot sa, i vin pour pei. Nou pa donnen sa. E nou, nou benefisye avek sa yellowfin tuna fishing. Me Sesel nou war pour dir, nou osi donn kota pour yellowfin tuna pour bann foreign bato dan nou delo. E i malere ki i vin pli move. I pa se aranze fer vin pli bon. Sa lendistri i vin pli move pour nou. E nou ganny less and less avek sa lendistri. So, mon krwar gouvernman bezwen get ladan vitman. E One Seychelles i believe pour dir sa bezwen ganny sanze vitman e pour Sesel ek Seselwa benefisye avek. Apre, mon le koz en pe lo bann gro proze ki Sesel, bann envestiser vin fer Sesel. Nou war bann gro lotel, whatever, i vin build Sesel, fine. Be, par egzanp, letan ou pe regarde bann enzenyer, bann QS, zot pa Seselwa ki ganny sa bann kontra pour fer sa bann devlopman. Sa bann kontra i al pour konpannyen etranze. Apre sa etranze, i vin Sesel, i apwent en Seselwa, i donn li dekas pour sa. Selman sa gro larzan la, i pa vin pour Seselwa sa, pour bann enzenyer ouswa QS Seselwa ki la lokal. I al pour etranze. Apre, i ganny retourn Sesel pour donn sa Seselwa dekas lo la. Me nou pe demande ki sa i sanze. Letan nou annan gro proze Sesel ganny fer la, bann prensipal enzenyer, nou bezwen pran Seselwa. Nou proze Sesel i kot nou. Akoz ki nou pran donn etranze? QS i asize, i pe gete, etranze ki ganny sa bann kontra, li, i ganny bann pti rakay deryer. E annou konmans get nou Seselwa avan. Get nou Seselwa lokal. Sa bann Seselwa, enzenyer kalifye, QS kalifye la, in al dan menm lekol ek sa bann dimoun ki pe ganny bann kontra prensipal. Zot osi zot kapab fer li. E nou bezwen met konfyans dan nou Seselwa. E kit nou biznes lokal ek nou Seselwa. Mon'n ekout en pe dan en meeting piblik spesifikman, dimoun i fer, demann en kestyon about SIF. Bann larzan ki SIF i anmase, Pralinwa, Praslin pa benefisye avek. E larepons in ganny dir pour dir sa bann larzan i bezwen ganny soutenir Aldabra, lezot site SIF ki annan. Ben, kestyon mon pe demande, si napa larzan pour donn en pe Praslin, pour Pralinwa, sa 25 milyon ero ki ti pe al tous sa Teklera, kote ti pou sorti? Dan ki kont ti pou sorti? Dan ki kof ti pou sorti? Dir nou kote ti pou sorti sa larzan, akoz si napa pour donn Praslin, Pralinwa. Sa nou ti a byen kontan konnen. Fodre espere osi sa proze Anse La Mouche, sa lotel ki pe fer. Zot osi pa pe fer lakaz pour zot bann staff. Akoz si zot fer sa, mon pa konnen bann dimoun around, zot benefisye pour ki si sa. Akoz mon senserman krwar ki bann lokal, bann dimoun alantour Anse La Mouche, Anse Boileau, Baie Lazare, zot ki devret ganny sa bann biznes pour fer lakaz, pour zot lwe avek lotel, pour zot osi ganny en pti rakay at least. Akoz nou fatige war H Hotel build block of apartment pour zot staff, nou war lot lotel, Savoy menm, zafer menm, answit, answit, nou war tou sa bann gran lotel i vin isi, i fer lotel, apre i tir manze dan labous ankor, e pour nou pa lwe lakaz avek bann travayer ki zot anmenn Sesel. Mon demande lafen di zour, sa bann gro proze ki Seselwa i benefisye avek direkteman. Sa, nou bezwen get ladan e bezwen arete. Nou bezwen konmans benefisye osi lokal ek sa bann proze ki ganny fer dan nou pei. Mersi. Konman en sitwayen Seselwa, mon krwar en lentere dan ledikasyon, sirtou bann zenn ki lavenir demen. E se la kot mon pou anvoy en mesaz pour Ministry of Education, pour dan zot progranm, mon pa dir ki zot pa'n mete, me dan zot progranm, pour enkorpor en konesans Bondye dan zot syllabus. Akoz en syllabus oubyen progranm ledikasyon, dapre mon konesans, mon leksperyans, i pa konplet san en konesans de Dye. Alor, mon pe anvoy en mesaz for pour bann Ministry of Education, pour zot, si an ka zot napa, met sa dan zot syllabus. E sivilizasyon, lamoralite, i sorti ladan. Si en zenn demen pa grandi dan lamoralite, ki lavenir demen? Finalman, pei, mon demann mon lekor kestyon, kote i pou ale? Deza la menm nou war bann keksoz ki pe arive, bann keksoz abnormal, bann vyolans. Dimoun i tap kanmarad avek mayos, parey nou dir an Kreol, daga dan vant. En ler i fer mwan demande, eski sa i en etik oubyen larelizyon? Akoz i sitan souvan. Alor, si konmans de mentnan, ki sa i en responsabilite Minister Ledikasyon, de sito la, par enkorpor konesans de Dye dan progranm. Sa i ava instill, oubyen i ava met dousman, dousman dan lespri bann zanfan. E zisteman, konman ankor marmay, se la le moman pour plant sa. Demen, zot a grandi, zot a vin mwens en troublemaker dan lasosyete. Nou a kapab war bann bon verti, bann bon fri ki sorti dan zot, e sa i a fer nou Sesel en pli zoli pei. Nou a pli annan sa One Seychelles, nou a pli annan sa linite e sa bon savwa viv. Mersi pour ekout mwan, mon swet zot bon sans dan sa direksyon. Pep Seselwa, bonswar. Lendepandans nou pei, kot tou Seselwa i konnen pour dir ki i en pei endepandan. Pou annan selebrasyon, wi, me sipoze annan refleksyon kot ou sorti. Seselwa in toultan la, pe lager, pe konbat. Pei in sey bouze, in sey devlope, me i pa'n apre dan son vre vites ki ti devret ale. Bokou ti kontan. Bann ki ti pli mwen fortinen, i ti vwar laklerte. Bann ki ti pli privilezye ti vwar pour dir sa i en defayans. Wi, sa nou bezwen aksepte, i annan pour e kont. Me pour mwan, letan mon'n vwar, i annan bokou keksoz kot sa pei ti'n kapab fer pli byen zour lendepandans. Me One Seychelles in regard li dan en lot mannyer. Seselwa i annan en nouvo sans la. Akoz nou'n vwar sa de parti pa pou kapab anmenn sa pei pli lwen. I pe kree zis bann divizyon. Me letan in ariv ler pour travay, pa travay dan lentere Seselwa. Pe ganny blanmen. Wi, sa bann keksoz i egziste. Pase tou. I annan ladrog. I annan lasante, ki zot dir lasante pa bon, sistenm lasante pa bon. Ledikasyon, zot dir i annan bokou reform fodre fer dan ledikasyon. E dernyen moman, dimoun pe koz lo lozman. I annan i dir i esper 23 an. I annan i dir ek ou pour dir ki i pe esper 10 an. Politisyen letan pe rod vot i ti dir ek ou, mwan letan mon vini, Mon pou donn zot tou en lakaz. I annan pe reklame menm ek sa Prezidan ki la pou dir, ou ti ofer nou sa, ou ti donn nou sa, ou ti dir nou pou donn nou sa. Nou ti vot pour ou pour sa. Nou One Seychelles, nou'n ekout tou sa bann deba ki pase. Pli annan ladrog, pli politisyen i kontan. Pli annan lavol, pli politisyen i kontan. Pli annan bann malonnet, pli politisyen i kontan. I a tay avek ou ki pe travay. I a fer ou pey taks enormeman. Sa i zis i vin en pinisyon pour ou ki pe travay dir. Me li i pa pe get sa bann ki pov, sa bann ki dan bezwen. I annan kantite Seselwa kriye la pour dir, mon anvi travay, mon pa gannyen louvraz. Sa louvraz ki mwan mon'n al aprann, mon pa kapab fer. Akoz? I ti al aprann sa, i bezwen fer sa. Nou, nou'n dir, we believe in one Seychelles, one love, one nation. Si ou pa kontan ou frer, vedir ou pa kontan ou pei. La kot traizon i vini, ou pe trair ou frer. Politisyen, in ler pour ou met ou lo ou lipye. Arete viv lo en higher ground kot ou bezwen li zis pour vote. Kan nou pou arete sa? Me One Seychelles i dir li i an avan pour sa. One Seychelles i dir li pou montre, i pou prezant son figir. Ou aprezan ou voter, si ou met kalot dan son figir, dan bwat vote, i montre pour dir ou responsab. Sanz ou direksyon, pa vwar direksyon pa byen, sa de parti pa pou anmenn ou dan okenn bon direksyon. Akoz ou le viv dan sa leta koumsa? Sorti dan sa lavi martir zot tou. Pran One Seychelles konman zot parti, zwenn sa parti, travay akote sa parti, nou a batir sa Sesel kot nou, nou ti a kontan vwar. Ou'n ariv midterm dan ou mandate, ou ti napa en plan pour zot, ou bezwen dres sa pei. E nou, One Seychelles, nou'n dir, nou annan en plan pour zot, nou annan en plan pour sa pei. Pa get nou konman bann senp zonm, me nou bann zonm ki edike, nou bann zonm ki konnen konman pour fer keksoz marse. E in ler pour nou osi ganny en plas dan sa sosyete, kot nou a kapab donn lanmen e konstri. Si fodre rekonstri sa nasyon anba en kondisyon kot tou dimoun i a kapab satisfe, tou dimoun i a kapab vwar en prosperite dan son lavi. Fer li byen, annou al byen avek One Seychelles, the only party that will save that country. Thank you. Lesyel la, nou tou Seselwa, e sel Sesel sa. Sa ti progranm par One Seychelles, OS. Sa ti progranm parti politik ki'n pas dan sa lord swivan: Linyon Sanzman, LS, United Seychelles, US, One Seychelles, OS.